Devam etəbiz, həm aldağı sələmni Samara şəhərinə aşırabız. Bugün özünün unutulmaslıq 60 yaşlı yubileyin milletteşimiz Zmeriye Nyagimovna Sattarova karşılı. Onu matur gımır beyremi bilen Sızrin şəhərindən Karimovlar gailesi, Alisa apa, turmuş iptaşı Hüseyin abi, Samara şəhərindən jingesi Sara apa Ayupova ihlastan kutlaylar. Bugünkü yubiler şubuzunu kutlarga kirişir aldından, onun hakkında bir nişesiz söylep ötesimiz kile. Yakınımız bizning köp balalı ailede 11 bala arasında dünyaya kile. Bik tırış, umgan, buldıklı, sabır, yumart, mihirbanlı, ihtibarlı, көркем көңіллі, ылы yürekli хатыным. Тұрмышаны bir соқты, bir көтерді дегендей, 25 yıl элек бик зур сынау аша өткерді. Көтмәгәндә, аның тормыш иптәше бу дөньяны ташлады. Йөрәк дигәннәре тимер түгел, bir көн туктап куеп, якыныбызны ялгыз иткән. Ул bir үзе, 2 баласы, 2 кызы белән калды. Аларга укып бетерергә ярдәм итеп, ылы тормыш юлына бастырып, туйларын уйнап, бар авырлыкка каршы көрәшеп, җиңеп чыгып, бүген инде 4 онук әбисе булып яши. Дөрес, 15 ел элек аның яраларын төзәтүче, терәге, нык ышанычлы кешесе Идрис табылды. Икесе дә алар пар канатларын югалтып, гомер уртасында дигәндәй яңадан ышаныч таптылар. Алар матур гомер итергә лаеклы кешеләр. Никахыгыз якыннарыбыз тигез булып, матур яшәгез. Ул безне, Идрисның туганнарын үз туганнары итеп кабул итте. Минем белән апа сеңел сыман яшәйбез, ди Алиса апа. Ул бик ихтибарлы хатын. Һәр бәйрәмгә бүләкләр биреп, кытлап яши. Ләкин аның иң зур бүләге миңа намаз укырга өйрәтүе. Аллаһының 2 дөнья рәхмәтендә булсын. Змәриягә 60 яшьне тутырдык сиздермичә. Аны яшәтер идек без, bir җил дә тидермичә. Үскәндә дә саклап кына яшәткәннәр бит аны. Барыбыз да bir милләтнең, bir адәм халкы каны. Якыным диеп дәшәргә бәхетемә кешем бар. Туганнары булмаганга адәмнәргә дөнья тар. Кадерлем, котлыйбыз сине матур юбилей белән. Насыйп итсен яшәүләре алда бәхетләр белән. Шул форсаттан файдаланып, үткән туган көне белән якыныбыз Идрисны да ихластан котлап китәсебез килә. Аңа озын-узак саулыкта, исәнлектә гомер итәргә язсын. Ни теләгәннәре чынга ашсын. Бәхетле булып яшәгез. Котлы булсын туган көнең. Бергә матур яшиек. Бу гомерләр бигрәк кыска, шуңа кадерен белиек. Аралашып кунакка да бер-беребезгә килиек. Бүген менә юбилейга рәхәтләнеп җитиек. Икегезгә сыкланабыз. Бигрәк гүзәл пар битсез. Күз тимәсен. Яратабыз, хөрмәт итеп сезне без. Кадерле Змәрия Нягимовна, юбилейгыз котлы булсын. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Çaklarda günelenge şatılık dolsun bәхетләрне yakınlardan çen bıslarını terek olsun sima avır çaklarda yaktı ayaz bulsun Yaşın orunu sive, diksina büge Sağışlarını unut, yılmayıp yaşa Yıldızlarda tükler, sina endeşe Günelenge şat
şatılık dolsun bəxtlərlə yakınlardan. Cem dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Günəliyə şatılık dolsun bəxtlərlə yakınlardan. Cem dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Sınalğan yüreğin dipsini güçlürek, durmuş yollarında bir küp güç girek. Yürekteki cırlı cirge taratıp, cırlıyım sinen için sine yaratıp. Günəliyə şatılık dolsun bəxtlərlə yakınlardan. Cem dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Günəliyə şatılık dolsun bəxtlərlə yakınlardan. Cem dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Tuğan gününü büyügen türlü bülekler, canı köngəldən çıkma matur dilekler. Şatılık da kaydı da bu ikimiz birge, ayırmasın yazmış bizini gömerge. Günəliyə şatılık dolsun bəxtlərlə yakınlardan. Cem dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Günəliyə şatılık dolsun bəxtlərlə yakınlardan. Cem dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Günəliyə şatılık dolsun bəxtlərlə yakınlardan. Cem dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda. Günəliyə şatılık dolsun bəxtlərlə yakınlardan. Cem dostlarını direk olsun, sina avır çaklarda.